Dave Gaelgory Amach tá siúla gon go bhfuil sibh go maith agus go bhfuil sibh go mar na sláinte. Inis tá mise gon hasbán Dave chunas leite a dhéanamh. Leite T-Rex Amach. Leite T-Rex out sin é. Now tá an leite sig sa bhála sin agus tá cupán a tastal agus puta an sin agus tá me chun é sin a dhéanamh inis. Agus isteach leis an sin. Cupán mar bháin. Sin éintach. Go léir isteach mar sin. Sin é go deas. An sin tá cupán isce a tastal agus tá me chun just é sin a chur isteach sa fut an sin go deas ná an isce go háling ar fad. Agus tá an leite go maith done brew fulla. You know, it's good for the old blood pressure. Agus caiith tú an gas a lasa anis. Just lasa. Yep, sin é. Tá sé lasta agam an sin agus beidh sé sin é cócracht go deas ré an sin. Fágigh mé é ar fad trí ná ceir an nóméid an dinge tú. Anis tá sé tábhaach an leite a bhasca. Mar beidh sé dáta muna dhéanamh tú é sin an like, hey, the old born porridge, you know. Tá bula deas a teacht an leite sin. Agus tá ocras an down orm agus tá mé tanú go mar leis agus tá sé beag nach ré. Anis tá leite T-Rex ré agus caiith tú é a chuir isteach I méla an seo. Agus chuir isteach an sin é go deas agus spúná go bháin leile. Agus siúla sin go háling ar fad a sin go háling a bhfuil. Tá leite ré inis agus bhhailmsa just beagán in banne a chuir ar an leite. Siúla seo, just dúirt isteach é an sin. Nis tá sin go háling nach bhfuil, sin leite T-Rex Amach agus isteach, tá sé go deas full-on agus tá mise ré chun é sinna ithe níos so. Tá siúla gon go bhíonn sé tatna bas, feice mé a rí sibh a cúna dé, slán go fáil, slán.